¿cómo están? Espero que muy bien. Yo soy Sofi. Y yo soy Yami. Y en el video de hoy vamos a acampar en nuestra azotea. Oh, yeah. Vea, por aquí tenemos la casa de acampar, los bombones, el chocolate Hershey. Por acá tenemos el colchón y miren, madera para prender nuestra fogata. Así que acompáñenos, vamos a armar nuestra casa. Antes de que se haga noche y antes de que llueva, porque si no nos vamos a quedar en la casa y nos vamos a mojar. Y mi papá se va a mojar. Yo ya traje mis botitas, mira, por si llueve, yo no me mojo. ¿Y ustedes qué traen? Nosotros venimos en chanclas. Ustedes traen chanclas. Papá, estos ya no me quedan las chanclas. Pues ¿para qué te traes esas? Hubieras traído las otras. Bueno, ahora sí, vamos a armar nuestra casa, vénganse. Empezar a abrir nuestra casa. A ver, yo te ayudo, ábrela. ¿Qué hay ahí? Los palillos. Miren, yo ya aquí tengo. ¿Ya sacaste la bomba? Para bailar es una bomba. Miren, conectamos. ¿Dónde? Aquí ya trajimos la extensión, mira. Ahí ahorita vamos a conectarlo, pero espera, primero la casa. Esa va a ser para inflar el colchón. A ver, espera. Ven, la vamos a poner aquí. Haz un poco más por acá. Pero ahí está el gato. Extiéndela toda. Ahora sí, con esas varas hay que armarlas para que coloquemos nuestra casa. Ándale, ahí las tienes que ensamblar así para que queden todas derechas. Ahí, métela. Muy bien. ¡Ah, me machucaste! Ahora sí, esa punta, métela ahí. Empújala, Sofi. Ahí ya salió. Muy bien, ya. ¿Qué pasó, Yami? ¿Ya? Ya salió. Ok, ahora sí hay que levantar la casa. Vamos a ensamblar estos. Métela aquí a este hoyo. Aquí ese hoyo, ok. Ahora espérate ahí. Yami, ven, tú ayúdame. Trata de meter esta vara aquí, a este hoyo, ¿vale? ¿Sí puedes? Ok, ya quedó esta de aquí. Ahora la otra de esta. Jálale este con la otra mano y trata de meterlo ahí. Bien, ahí ya casi lo tienes. Bien, lo lograste. La última. A ver, espera, se me fue. Ok, ya la tenemos. Ahora sí, levántala. Épale, ahí quedó, ¡Uy! Se la lleva al aire. Hay que ponerle algo adentro. Oye, a mí, métete adentro porque se la lleva al aire. Métete adentro que se la lleva al aire. Oye, y si se mete el aire y hace una burbuja y se la lleva y tú te vas con la casa volando. Qué rico, voy a poner. Te vas volando como papalote y ya no vas a regresar, Tengo mucho espacio. Ahí arriba le falta una tapadera. Aquí ya está el techo, ya lo estoy poniendo. Estaba atorado aquí. Muy bien, oigan, pero no, primero va el colchón. Ve a hacer pipí al bosque. Ándale, ahí va a ser tu tapete de la entrada. Sí, ahora sí vamos a inflar el colchón. Oye, ¿pero qué crees? Ya está chispeando. ¿Sí oyes? Vamos a inflarlo rápidamente. Saca el colchón, con cuidado, a ver. Ahí, jálalo hacia arriba. Fuerte, con fuerza. Con fuerza. Con fuerza. A ver, extiéndelo, ábrelo. Oye, tráete la bombita para inflarlo. Conéctalo, pero le falta aquí la boquilla. Las boquillas, Yami. Las boquillas que estaban aquí. ¿Dónde las dejaste? Ahí están. Ahora sí, ya está. Enciéndela. ¿Cómo lo hago? Debe de traer un botón. Deja que entre el aire. ¿Sí infla? Ahí, agárrala. La calle se infló, ¿ya viste? ¡Ey! ¿Por qué dejaste la bomba ahí? ¿Qué pasó? Ya no tengo lo que cuando fui allá y me caí. Ya se me quitó mi cicatriz cuando me caí allá en el balneario, miren. Oh, sí, ya desapareció esa aquí, Oye, pero mira nada más qué moretonzotes tienes ahí. ¿Por qué? No. Tengo muchos. Pues sí, te caes, te avientas, no te fijas. Ahí va el colchón, mira, ya infló. Ponte abusada porque le voy a quitar este. Cuando se lo quite, tú le pones esta tapadera así. Ponte abusada, ahí. Ahí. Pónsela, apriétala. Bien, ya nos escapó el aire. Ahora sí, hay que meter nuestro colchón a la casa de acampar. ¿Sí cabe, Sofi? A ver, yo te agarro la casa. Ahora sí, mételo. Empújalo, Yami, Yami, bien. Ahí quedó el colchón, a ver. Papá, ¿nos podemos quedar aquí a dormir? ¿Toda la noche? Sí, papá. Pero les va a dar frío. No, papá, sí, papi. No sé si se les aparece la llorona. ¿No crees? Quédate aquí con nosotros. Se quedan ustedes solitas. No, pero meten
Vámonos una vacinica y papel por si nos anda de baño. ¡Mira mi techo! ¡Ven cómo están! ¡Se ven naranjas! ¿No crees que entre mucho aire? Se lleve la casa y te vas junto con la casa. Mira, ya ves, hace mucho aire. ¿Crees que fue buena idea poner la casa de acampar aquí en la azotea? Ahí, Jimena, allá afuera, ¿quién será? Uy, ¿quién es? ¡Órale, no espantes! Déjale, desconecta aquí, no nos vaya a dar un corto por el agua. Oye, sí, ya está chispeando. ¡Queremos mucho! Hay que empezar a hacer nuestra fogata. Sí, para hacer nuestros bombones. Mira cómo me eché una marioneta. Ah, no te sale. ¡Ah, sí le salió! Mejor vamos a empezar a hacer nuestra fogata. ¡Sí! Mira, ya está chispeando, hay que meter las cosas aquí por si empieza a llover. Y dejamos nada más aquí los palos de la fogata. A ver si le ganamos al agua. Vente, vénganse, la vamos a hacer aquí. Fíjate, por hacer la fogata. Ya sé cómo. A ver cómo se hace, a ver. Avíntala. Ahí, acá. Yo prendo. Así, así. Te ayuda a prenderla, ¿va? Va a apagar nuestro juego. Y vamos a prenderla así. Nada más que, ¿sabes qué? No la muevas tú. El aire no nos deja. ¿Cómo lo vamos a hacer? ¿Y si lo hacemos ahí adentro? No, pues se va a quemar la casa. A ver, agárrala ahí, Sofi. Te voy a hacer casita, ¿eh? Encendiendo uno. Esperemos que podemos encender los demás. Es que si viene el aire. Se hace mucho aire, ¿verdad? No, te voy a quemar la mano. Hace mucho aire. ¿Cómo la prendemos? Con un encendedor. A ver, ya se tráete ese cartón. Vamos a intentar prenderlo aquí adentro. Pero cuidado, ¿eh? En vez de prender el cartón, vamos a prender la casa. No, papá, sí, de verdad. Ya salte. Ya prendió, mira. Sí, ya, sácalo. ¿Ya viste? Pásame un palito, Sofi. Pásame un palito de madera. Corre, que se me apaga la llama. No lo acerques así. Nada más te dije, pásamelo. ¡No! Mira, cuidado con tu cabello. A ver si no quemamos el colchón. No intenten esto. Porque es peligroso. A ver. Pon el otro, Sofi. Ponlo encima, pero no lo pegues así. Así de medio lejitos, así. A ver si podemos prender los dos. ¿Creen que lo logremos? ¡No le soples! ¡No le soples, Yami! ¡No le soples! Ah. A ver. Mira. No, pues así ya no va a prender. Eso le pasa por esta hora. Ay, estoy chillando, mira. Ahorita los palos. A ver, ya que hicimos un cubito de ladrillos, a ver si podemos prenderlo, ¿va? Pero, ¿sabes qué? Necesitamos cartón y papel para dejarlo aquí. Ya sé, si le echamos mi chancla a la fogata. ¿Para que prenda? Sí, Ándale. Aquí adentro, mira, acércate. con esto, papá. No, Aviento todo. espera, Yami, no acerques todavía los palos. Espera. Hola, amigos. ¿Prendió? Yo soy Miki. Me va prendiendo poco a poco, ¿ya viste? Espera, Yami, cuando prenda un poquito más. Ya, Sofi, ahora se acerca un palo. Se acerca un palito. Uy, ya empieza la lluvia. Y ya está lloviendo, tenemos que meternos a la casa. Ya que había prendido un poco, mira. No, ya se viene el agua, ya que teníamos la fogata. ¡Ya! Ya casi lo ¡La logramos. prendí ya! Espera. ¡Se está mojando! ¡Papá! ¡Se está mojando el colchón! ¡No! Sí, oye, ya está lloviendo, Sofi. Ya que habíamos logrado prender la fogata. ¿Cómo le hacemos? Métete a la casa. Nos tuvimos que meter porque ya empezó a chispear. Pero miren, ya habíamos logrado la flama. Yo la logré. ¿Sí o no, papá? Oye, Sofi, pásame un bombón. Pásame un bombón y un tenedor si quieres, yo los voy. Oye, tráete un plato para irlos poniendo. Este ya se está asando, corre. Mira, este ya se quemó. ¡Mi chancla! ¿Qué pasó? ¿Dónde está tu chancla? ¡Ya la tiene, Sofi! A ver, Sofi, ese ya está bien quemado. Mamá, para ti. No te... Échala al plato, ¿Dónde está el plato? No lo trajimos. Sí, yo traía un plato. ¿Dónde está? Ayúdame. Ahí está. A ver, ahí los vamos a ir poniendo. Pásame otro bombón, Yami. Corre, que se nos acaba el fuego. Mételo ahí. Dale otra, Sofi. Ya se nos apagó, queda una flamita nada más, mira. Papá, se está mojando el colchón. Mete Tus- los bombones para allá adentro. Se nos apagó por la lluvia. Mira, ahí todavía sobrevive una flamita, ¿ya lo viste? Vas a tu bombón. ¡No! Ya déjalo ahí, ya lo llenaste de cenizas. Mejor, ¿sabes qué? Vamos adentro de la casa porque ya está lloviendo. Oye, ¿cuántos bombones alcanzamos a hacer? 2. Uno para mi hermana y uno para mí. Para mi papá no hay ten. Oye, pero me falta el mío. ¿Y si lo quemamos con el puro encendedor? No, Aquí adentro, yo les ayudo. no. Ah, yo nada más voy a ver cómo comen. ¡Me voy de aquí! A ver, vamos a quemar este. A ver, ayúdame a quemar ese, ¿va? Vamos a quemar este. Pero, vamos a echarle herchis a los otros
bombones. Oye, ¿y el Hershey dónde está? ¿Dónde está el Hershey? ¿Dónde lo dejaron? Está metiendo el agua. No le Mira, hagas. tócalo. A ver. No, nada más son las gotas, pero no se mete. Hay que quemarlo. Lo vamos a quemar con cuidado. Y si se enciende, le soplamos. Vamos a quemarlo. Hacemos de cuenta que esta es nuestra fogata. El Hershey lo dejamos afuera. ¿Sí? Sí. Ahorita lo metemos. Uy, ya se prendió. A ver. La apagué. Uy. Hay tacos, miren. Ya están los tacos al pastor. Voy Ahí a ya. comer esta noche tacos al pastor. Ya, oye, de veras, no estaría mal echarse unos taquitos al pastor, ¿verdad? Miren cómo Dice Yami que se le antojó uno con Hershey's. ¿Ya le encontraste el Hershey's? está afuera. ¿Dónde? Allá afuera. No se alcanza a ver, mira por aquí por la cámara. Ahí, en la bolsa. ¡Ya lo encontré! ¿Dónde está? Aquí. Oh, y estaba a un lado del colchón. No, que estaba allá afuera. Ahora sí, agarra tu bombón. ¿Cuál quieres tú? ¿Y tú, Sofi, qué bombón quieres? ¿Cuál vas a agarrar? Ok, y yo me como este. A ver, chóquenlas con los bombones. Sóplale, sóplale. Ahora vamos a disfrutar de una película. ¿Cuál vas a poner? ¿Qué pusiste? Unas Barbie. A ver, enséñame. Miren, a ustedes les gusta Barbie, a nosotros sí. Tan padres sus aventuras. La vaquita. Es una tarde muy relajante. Miren, me lo acabé. Ahora se me antojó uno pero con Hershey. Vamos a hacer uno. A ver, hermana, te lo preparo. Este es para mi papá porque el de niña es el rosito. Este es tuyo, papá. A ver. Oye, y tu hermana nada más ahí ve la caricatura y disfruta, ¿verdad? Ni nos ayuda a hacer los bombones. Sí, te estamos hablando a ti. Estamos hablando a ti que no ayudas. La de verde. La del cabello azul. La del cabello azul que ya se le hizo verde. No manches. Se ven rico. Yo me como este rico. Una selfie. Ahorita vengo, voy a salir un poco. Oye, pero ya está. No importa, salgo corriendo. Cuidado que está lloviendo. Miren, allá está nuestra fogata toda apagada. Oye, ¿y qué ves? La ceja de Che, su canción. Oye, alguien viene. ¿Quién es? ¿Quién está ahí? Ah, nos espantó Sofi. No se espantes. ¿A dónde fuiste? Fui por agua. Bueno, pues ya se hizo de noche. Nuestra fogata, como pudieron ver, se nos apagó por el agua. Pero alcanzamos a hacer 2 bombones que sabían muy ricos. Y aquí en la casa encendimos otro bombón. También disfrutamos de las Barbies aquí en el celular de mi papá. ¿Ustedes qué hacen en la cuarentena? Yo juego con mi hermana. Luego a veces juego con la casa de campana, no con esta, sino una que tenemos. Estuvo muy padre. Así que ya saben, recuerden suscribirse al canal aquí abajo. Seguirnos en Facebook y en Instagram. Nos vemos en otro video. Bye. Adiós. Hermana, despiértate porque ya es noche. ¿Qué pasó? Nos quedamos dormidos en la casa de campana. Vámonos. Sofi, ¿qué volteas a ver? Y se escuchó una risa.